Hello guys, haino hai ani channel o sophaikha, jotono sarik kaham. Chini channel o naidi, chini para o tini khe watwi swk mar khe watwi wakha. Bebak jaga naidi, kheto pura lom baikha naidi. Twi bebak kung baikha. Baksa baksa le buini ban se bai thangkha pho, obo buini ban se bai thang baikha pho. Hinkhe o jaga o kheto hinkhe bebak jaga twi kung thang baikha, eko no bebak jaga se. Hinkhe ang tabuk khe nogo thang tongo ta aguli o. Hinkhe nok phaimani je parok phaimani balok kha. Hinkhe dui tin din hinkhe tin din kakha bwla hinkhe nogo thang tongo ta. Nogo thangni muchuk hinkhe nogo thang tongo ta. Usuk tini Udaipur Matabari thangya da hinkhe ani vlog to norok nukha na hinkhe. Ang isuk phone o charge kwrwini bagwi ang isuk kwbang vlog khe ang vlog khlaiya, ang first tabuk simi last jora ang vlog khe phone kamo. Khe o jaga o kisa ma bathakha Chandrapur o. Chandrapur o tamo tamo sao ang isuk kisa saimanya ta. Kono but isuk mar khe watwi wakha ta sara pura jemon horni 10ta 10:30 se baji khwnai. Isuk mar khe watwi wakha twi bebak jaga lom baikha. Eko. Bebak jaga twi lomjak. Eko. Hinkhe ang khe tabuk khe nogo thang tongo ta. Twi nahri bai khe lom kha naidi oma. Kima singsa isuk mar khe ko nokha pura kosom phaisukhe nokha pura kosom. Tasa kung phan se nukliya gari se bathakha hinkhe gari ni light rwi bo kisa aguknai hinwi gari.